Kore apa olowuaru muje lenkang ole Kerio, oloyanyiti Gabriel Koshal ole Tong'oyo, olayioni loormakesen oimany ilerakita owuasare kewon naijo ketigirate inkipurrot. Eidimayu netii olokeri aruj orkuriai peetum enkiroshi naitojolie Ole Ntutu tolari loo nkalifuni are o tikitam o naapishana tolorika le gavana le kaunti e Narok. Enting'idai oormakesen Koshal ole Tong'oyo. Kepushu apake iloing'ok tenetum olari. Ineneng'a olayioni lormolelian nebaiki neitayiolo eneba enkiroshi. Ninye taata omanita nkishu openy. Naa sapuk empushuna nemedolita oloing'oni oineneng'are tena rishata. Meekure emelok siasa e Narok tenkaraki engira ole Tong'oyo. Iropijita irkiushin etaa kelau ilewa ilomon oinosu tenkaraki neitu eiro ole Tong'oyo. Kainyoo naloito dukuya? Kanu ipuku torpul? Metemayu taa olarrabal loo lewa, nemenyare olayioni otayiewua emurata. Keibala siasa e kaunti e Narok, kake tinikitorikine naa kaidim atukuta kiok. Ore olorika le gavana nemenkumoki oo rali e siasa, kake ilosekin loo lewa oomurata. Ebaiki nemaitadamu enkatini olorika le gavana iteru apa tolari loo nkalifuni are o tomon ookuni. Oldonyio ele lemeked ilayiok ooshali nemeidimu ilayiok lemeeta inareta. Kaidim atooshoki inkaik amu ebaiki nitu igira pesho. Iyie egirai aiguanare tenakata te kaunti e Narok. Iyie esujitai iroruat tenkaraki enduata niata enking'orunoto olorika le gavana. Gabriel Koshal ole Tong'oyo. Eton kigira aabolu imbukui inonok nikisirita ilomon linonok tenesipa itaa oloitieu olarrabal. Eton eitu emenu iltung'anak le Narok inkirorot inonok ole Tong'oyo. Meeta ninye Enkai oltinki orkirotet nejo apa Irmaasai taata o taisere. Nimiureyu enkiterunoto amu ninye naitobir enkishon sidai amu meibala entaisere. Nemeibala enkilepunoto enkolong nikitamoo. Keraposhoi taata nepukori taisere. Sidai enkiborra enkoshoke amu ninye kidamunyeki taisere. Naa torrono enunukoto enkaina amu ninye kikurrieki taisere naa ninye kimenunyeki. Keyiolo orgavanai Ole Ntutu ilosekin le siasa e Narok. Eshomo orpul netesheta irpapit esidai kake imikiyiolo kulikae puli ilomon oonyitai orkeek loomotorik ookitoi. Patrick Ole Ntutu. Merripoyu taa emoti nemetii endaa, nemeijoyu empuruo nemetii enkima, nemerripoyu inkishu oiking'a anaake, nemeeku orpul orpul metii enchukuu. Mbarakinot oonkolong'i naatii dukuya olorika le gavana le kaunti e Narok.